bonsoir, salut, koman i lé ? Mi èspèr ke zot lé bien, zot lé an form, zot lé gayar. Sé reparti pou in nouvèl semèn. Kom dabitid, nou resoi lé zartis o studio. Donk, pou sèt semèn, sra in artis de l'Ouest. Li la fé le déplasman, li la vni dan le Sud. É nou resoi Fill. Koman i lé, Fill ? Lé bien, é ou ? Ben, lé la, lé la. Oui, bienvenue au studio Sonji. Sé la promièr foi ou vien dan nout studio. Oui, sé la promièr foi é moin lé kontan de vot invitasion. Sa fé amoin plézir. Ben, avèk plézir. D'ayèr, mi tien a souligné ke ou la kontakt anou, ou la u nout niméro dopi lémision. Dopi lémision, oui, ouais. Donk, si zot osi, zot i souèt partisip a lémision, ézit pa a kontakt anou, hein. A shak foi, mi lès le niméro de téléfone. Ou bien sir, zot i pé retrouv anou su lé rézo, dan la paz du studio. Ézit pa alé fé in ti tour voir. É zot i pé kontakt anou pou partisip dan lémision. Avèk plézir. Si mi pé soutenir lé zartis, d'ayèr, sèt émision lé la pou sa. Alor, Fill, Fill, poukoi Fill ? Fill, bah, an fin de kont, mon nom, sé Philippe. Dakor. Donk, sé pou sa, moin la trouv ti diminitif, Fill, voilà. Mi pansé sé Phil Collins, ou la voulu fé kom Phil Collins. Non, kan mèm pa. La ankor, ah oui, lé... Sé in gran fan de Phil Collins, non ? Oui, oui, Phil Collins, tout sa. Phil Barnet. Oui, la fé dé zénérasion, oui, oui, sé sa, oui, oui. Donk, é sé in gran batèr, hein. Gran mizisien, gran pianis. Oui, oui. Dakor. Ou lé mizisien, du kou ? Non, non, non. Mi voudré bien aprann in ti pé, mé sof ke la shanson, an fin de kont. Bien shanté, voilà. Poukoi pa, mi di pli tar, komansé pli tar, mé la, sé vréman la pasion de shanté, la pasion de shanté, oui, oui. Dakor. Intèrprété, tout sa. Ouais. Ou fé dé karaoké de tanzantan ? Ah oui, le karaoké, le radio crochet, tout sa, sété vréman, dopi mon promié radio crochet, sété an 80, 81, 82. Donk apré, ma kontinié, é voilà, é voilà, ziska in zour, mi sava shé mon nevé, li di amoin konmsa, li ariv, li di amoin, bon, li di, tonton, ben, vien shanté, ou, voilà, ma fé in ti morso pou ou, é voilà, la komansé konmsa. Dakor. É mon rèv la kontinié, la komansé konmsa, é voilà. Moin lé kontan, é voilà. Donk, ou la arivé sur in tit, i apèl Mon rêve. Mon rêve. Dakor. Oui. Ben, ékout, avan de kontinié, nou rogard le klip. Ok. Nou fé dékouvèr azot le klip de Fill avèk le tit Mon rêve. Moin té marmay, moin la touzour shanté, kom lavé poin tro le moiyin. Moin té la tousèl dan mon koin, moin té shant dan mon kèr. Kan moin té marmay, moin la touzour shanté, kom lavé poin tro le moiyin. Moin té la tousèl dan mon koin, moin té shant dan mon kèr. Gèt la zordi, moin lé dan la mizik, moin la touzour émé, anvi shanté. Zordi, mon rèv la réalizé. Mi shant pou tout mon bann pèp rényoné. Gèt la zordi, moin lé dan la mizik, moin la touzour émé, anvi shanté. Zordi, mon rèv la réalizé. Mi shant pou tout mon bann pèp rényoné. Dan tout kabar, kan moin té antann, moin té sa rod in ti plas pou fé radio kroshé, té in moiyin pou fé antann amoin é shanté dovan in piblik anbiansé. Dan tout kabar, kan moin té antann, moin té sa rod in ti plas pou fé radio kroshé, lété in moiyin pou fé antann amoin é shanté dovan in piblik anbiansé. Gèt la zordi, moin lé dan la mizik, moin la touzour émé, anvi shanté. Zordi, mon rèv la réalizé. Mi shant pou tout mon bann pèp rényoné. Gèt la zordi, moin lé dan la mizik, moin la touzour émé, anvi shanté. Zot lé toujour dan lémisyon Lo Kèz Artis. Donk, a linstan, sété Phil avèk le tit Mon rêve. Mon rêve. Mon rêve, donk sété out rèv de shanté. Oui, sété in pé sa le tit ou pa ? Oui, sé sa, oui, oui. Mon rêve, mintnan, konm i di dan la shanson, la réalizé zordi, voilà. Sété in rèv dopi avan, dopi lontan, é moin lé kontan zordi ke, voilà. Donk, ou di anou k'ou fézé Radio Crochet a lépok, in. Oui, oui, oui. Ou kontinié a fèr toujour Radio Crochet de tan zan tan ? Non, mé mintnan, non, aparaman, il y a un barème à respecter. Si té pa artis, aparaman, i vé pi. Dakor. Donk, si le fèt k'ou la sorti déza in tit, i pé pi èt, mé konm i di avan, parske i fé pa lontan Mon rêve la sorti. Oui, la sorti an désanm 2017. Oui, non, 2022. Oui. Le 17 désanm 2022. 2022. On l'a vu sur le clip, sur YouTube, hein, c'était écrit comme ça. Oui, oui, le 17 décembre 2022, oui, c'était sorti, oui. D'accord, donc c'est le tout premier titre. Oui, tout premier titre. Voilà. Mais avant, ou la fé Radio Crochet, Oui, oui, Radio Crochet, é sa, ou fézé koi konm shanson an zénéral ? Ben, in pé tout. Ben, la, mé té pa dan dé fèt partou, la fèt Vakoa, la fèt Safran, lé machin é tout, tout. Le dernié Radio Crochet, sété, ben, l'ané dèrnièr. Ouais. É nou la fini avèk in dézièm pri, é voilà, moin té kontan. Très bien. É mé dan kèl stil ou shanté ? É sinon, bonpé de séga. Ben, nou, lété BAC, vréman, le séga, in, le séga. É konm koi, kèl référans, par égzanp, morso ou shanté ? Ben, le séga, par égzanp, Jolorette, tout sa, ouais. Max Jolorette, déza, le promié shanson, sété, le promié Radio Crochet, sété in shanson de Max Jolorette, Blanchia à Paris. Sa fé lontan, in, Blanchia à Paris. Donk, ma la shant shanson-la, é voilà, moin lété klasé katrièm kan mèm, in. Ok, dakor. Donk, ou la u kan mèm in bon parkour dan le koté sèn, su koté Radio Crochet, in. Oui, oui. Sa lété lontan, in, an 82, in. 82. Mé apré, voilà, mé kan ou yèm kékshoz, la, i fo, mi kroi k'i fo la volonté, i fo y alé, i fo... Ouais, ben, sé la pasion, in. Tout la pasion, kan ou lé pasioné de kékshoz, voilà, ou la anvi de fonsé, voilà. Mé déza, tan k'ou rès épanoui dan sak ou fé, sé le pli inportan. Lé pa fasil, mé lé pa fasil, mé néna défoi, pa fasil, mé i fé plézir, mé néna défoi, laprémidi konmsa, mi di, tiens, mi pran mon ti kayé la, mi sava in ti kou la plaz, pa tro loin, ou koné Sin-Zil, tousa, mi ékri dé ti shanson, é voilà. Ou trouv linspirasion su bor la mèr konmsa, ou la plaz. Oui, oui. Sé pou sa, ma la komans ékri in ti la sur deux amoureux ki va, bon, ki va prann in pé lèr sur le bord de la mer, é voilà, tousa, sé konmsa. Ok. Donk, nou va parl du dézièm klip, dézièm tit, k'ou la sorti résaman, in, sé koi, na in semèn, la sorti ? Oui, oh, dé, troi semèn. Oui, troi semèn, oui. É le tit, sé ? Le Grand Jour. Le Grand Jour. Le Grand Jour, ben voilà, sé sa, moin, sèt shanson-la ma ékri, voilà, mé mi di pourkoi pa in ti truk d'anbians, koi. Mi èm bien le truk d'anbians kan mèm, ouais. Dakor. Voilà, sé moin la ékri la ti shanson-la, é... É le promié tit, sé ou la ékri lé parol ? Non, le promié tit, sé mon nevé. Sé mon nevé. Ah, sé, oui, oui, oui. É apré, pou resanm in ti pé, pou moin resanm dan la shanson, donk, ma, dé ti mo konmsa, ma, ah, zot dé, oui, oui, voilà. Mé sinon, la totalité, sé li la ékri. Dakor. É moin lé fièr de li, é sé sa. É apré, la, lé troi zot, apré, la, sé moin la ékri. Sé moin la ékri. É mi vé kontinié a ékrir, koi. Pa, mi gingn pa zoué la gitar, mi gingn pa zoué machin, mé i fo ou komans a vréman prann in kréyon é ékrir ou mèm out prop shanson, koi. É voilà. Dakor. Mon rêve la été anrozistré avèk ki ? Mon rêve la été anrozistré avèk, a Sainte-Marie, avèk Olivier Brique. Dakor. É voilà, li, konm di, lavé déza la mélodi, in, li la pofine la shanson, li, é sinon, la mélodi, tousa. Dakor. É le Grand Jour, la été anrozistré avèk ? É le Grand Jour, sé toujour moin la ékri, mé avèk David Louisin. David Louisin, dakor, la konpoz lé troi. Ti big up pou David Louisin, in. Oui, in ti koukou, oui, trè, oui. Mi remèrsi ali, voilà, pou lé troi shanson ke... Dakor. Nou rogard le klip tout de suite. Ok. Donk sé, nou lé toujour avèk Phil. Pa Phil Collins, in. Phil. Plézant. Fo pa tronpé, oui. Phil é le tit Le Grand Jour. Voilà, c'est le grand jour. Vivre ensemble pour toujours. Heureux dans moman. La fami, mèrsi de zot prézans. Astèr la, i fo mèt lanbians. Sé in gran mariaz tradisionèl, bien préparé, èksépsionèl. Gard tou lé dé koman lé kontan, té atann sa dopi lontan. É zot la pran langazman, ini azot dovan tou lé jan. Pti a pti, pou kréé in fami, sera in garson, pétèt in fiy, suiv zot dèstin pou alé pli loin, min dan la min sur le mèm shemin. Gard tou lé dé koman lé kontan, té atann sa dopi lontan. É zot la pran langazman, ini azot dovan tou lé jan. Pti a pti, pou kréé in fami, sera in garson, pétèt in fiy, suiv zot dèstin pou alé pli loin, min dan la min sur le mèm shemin. Azot antré dan légliz, la, lavé dé sirpriz. Zot té sa promèt pou la vi, amour dévoué a linfini. Bèl zourné, bien ranpli d'émosion, suivi d'in bon bénédiksion. Ansanm, in nouvo lorizon, azot in bone kontiniasion. Gard tou lé dé koman lé kontan, té atann sa dopi lontan. É zot la pran langazman, ini azot dovan tou lé jan. Pti a pti, pou kréé in fami, sera in garson, pétèt in fiy, suiv zot dèstin pou alé pli loin, min dan la min sur le mèm shemin. Gard tou lé dé koman lé kontan, té atann sa dopi lontan. É zot la pran langazman, ini azot dovan tou lé jan. Pti a pti, pou kréé in fami, sera in garson, pétèt in fiy, suiv zot dèstin pou alé pli loin, min dan la min sur le mèm shemin. Zot lé toujour la, nou osi, nou lé toujour la. Avèk Phil, bien sûr. Kosa ou di, Phil ? Bin, kosa mi di, moin lé kontan, zordi moin lé la, é sinon, é voilà, i fo mi kontinié dan sèt bransh la, koi. Mèrsi, mèrsi d'èt vni, parske konm mi dizé, hein, Phil i vien de l'Ouest, hein, ou mi di l'Ouest, koté de Saint-Paul laba. Oui, in ti, voilà. Mine de rien, in ti trajé kan mèm. Oui, in ti trajé. Parske sé vré ke lémision lé tourné o studio Saint-J, donk, dan nout studio. Konm i di lé jan, hein, isi sé pa in plato de télé, hein. Mé plito dan in studio d'anrozistroman, mi anrozistr plis ke nou film, fé dé zémision. Mé sé vré ke sèt émision-la, i pèrmèt azot de fèr dé ti promosion su zot tit. É bien sir, nou remèrsi tout le staff de Télé Kréol pou de donn la shans o bann zartis osi de pouvoir fèr dékouv lé jan zot tit. Sé bien sa. Voilà. É in foi lémision difizé su Télé Kréol, zot i pé retrouv su nout shèn YouTube tout lé zinterviou é osi, na dé klip osi, hein, parske moin la oubli di azot, mé tanzantan, mi fé kèk ti klip osi. Ke lé su Saint-J, mèt son pié partou. Mé voilà, la baz i rès toujour le studio d'anrozistroman. Donk, si zot na in projé a mèt an plas, zot i pé kontakt amoin o 06 92 27 93 59. É mèm su Facebook, Insta, zot i pé retrouv lé foto, lé ti vidéo de linstan prézan, hein, parske parfoi nou fé dé ti vidéo, dé ti foto avèk lé zartis dan la joi é la bone imèr. Alor, Phil, koman nou fé pou kontakt aou, si dé jan i vé apèl ou fé dé prestasion, hein ? Oui, bin, moin noré bien kontan, èt kontan, oui, si kontakt amoin pou fé dé prestasion, sinon mon niméro sé 06 92 29 04 15. Très bien. É voilà, pou kontakt amoin. Ou lé su lé rézo ? Oui, moin lé sur, moin néna in paz, Phil l'artiste. Phil l'artiste. Phil l'artiste, voilà, nou na tout lé koordoné dési. A lèr aktièl, ou na dé klip. Dé klip. Dakor. É mi anvizaz lé zot shanson osi fèr. Donk sé dé projé a vnir, dé projé a vnir, oui. Si mi konpran bien. Dé projé a vnir, oui, oui. Dakor. Ouais. Donk la, é pli tar, ékrir ankor dé shanson, é shanté, shanté, shanté. La ou la rant dan le bin, ou la trouv Oui, oui, ma fé in pié dedan, bonèr, é voilà, i fo mi kontinié, la. Bien sir, bien sir. Mi èm tro, mi èm tro, ouais, shanté, mi èm tro, é voilà. Mine de rien, le shan, i ramèn, koman dir sa, lé koté épanoui, ou san aou bien, é voilà, on diré, konm i di, sé in médikaman, mi sé pa moin, sé, la mizik, ou san aou bien, la mizik, le shan, é tout sa, ouais, ouais, mi san amoin bien, apré in zourné de travay konmsa, in nuit de travay, mi san amoin bien, mi ékout, vréman. Très bien. Mé konm le spor, hein. Mé konm le spor, oui, ouais. Défoi, ou fé in ti sirkui spor, ou sa kouri, ou fé in ti parkour, ou lé bien apré, hein. Ou lé bien, ou lé bien, ouais, ouais, voilà. Lé dé i va bien ansanm, oui, i va bien ansanm. En tout cas, Phil, merci beaucoup d'avoir participé à cette émission. Mi souèt aou plin de réussite, ankor plin de titres à venir, hein, é pétèt in de sé kat nou va travay in ti kou ansanm. Oui, oui, y a pas de problème. En tout cas, la port lé ouvèr, ou lé le bienvenu. Y a pas de problème. Si ou néna in ti dernié mo de fin, mi lès aou la parol. Ben, moin lé kontan zordi ke ou la akèy amoin dan out studio, é trè sinpa, trè zanti. É sinon, mi remèrsi tout lé pèrsone ki me soutièn ankor, i rogard mon klip dan la vi, é la fami. É voilà, mi di, voilà. É big up zot tout, é voilà. Super. Mèrsi. Tienbo la pa, konm i di, hein. Mèrsi. Nou artrouv Phil. Nou artrouv, ouais. Pou nou, lémision lé terminé, hein. Mi éséy de pa tro débordé, parske néna tèlman de shoz a dir. Mé an tou ka, zot i pé rokontakt Phil sur sa paz Facebook. É nou, zot i pé kontakt anou osi sur Facebook ou Insta, ou sur nout niméro téléfone osi, 06 92 27 93 59, a shak foi mi donn, hein. Donk, ézit pa, alé abone azot, fé dékouv zot bann zantouraz, zami, fami, lé ti interview nou fé, lé nouvo klip, lé nouvo zartis ke zot i dékouv, parske lé vré ke mi anrozis pa mal de nouvo talan. Donk, voilà, ézit pa, é si zot néna in projé, zot i pé apèl amoin. Nou di anou a trè bientô pou dot émision. Fé roulé.